Całkowicie niesportowe zachowanie, mimo że to właśnie sukces sportowy Gliwickiego Piasta ściągnął na rynek setki kibiców. Nie wszyscy jednak potrafili się cieszyć z awansu do ekstraklasy, a przynajmniej cieszyli się w sposób zupełnie niedopuszczalny. Rzucanie butelkami, szkuflami, cały ogródek był zdemolowany tak naprawdę. Krzesła były porozrzucane po całym rynku, w częściach, bądź w ogóle nie było widać, że to są krzesła już potem, same kawałki drewna. Zapis z miejskich kamer nie pozostawia wątpliwości, że policja nie miała wyboru. Ostrzeżenia słowne nie pomogły. Zadziałały dopiero znacznie mocniejsze argumenty. Zebrało się kilkunastu, kilkudziesięciu, można powiedzieć, rozwydrzonych młodych ludzi, którzy zaczęli demolować płytę rynku. Wezwana na miejsce policja została obrzucona przez chuliganów butelkami. Kibice jak zwykle czują się niewinni, oskarżają policję o prowokację. Policja postanowiła zniszczyć nam to święto poprzez to, że weszli na teren rynku w pełnym umundurowaniu prewencji. Przy pomocy pałek gumowych i szandganów spowodowali zamieszki. Zamieszki zaczęły się bardzo niewinnie. Kilkanaście metrów od rynku widział je świętujący awans do ekstraklasy autor strony internetowej Gliwickiego Piasta. Na początku ulicy Zwycięstwa szarpało się kilku kibiców i policja tam interweniowała. Za chwilę był okrzyk ze strony fanów: zostawcie kibica, a zaraz potem padły strzały z broni gładkolifowej. Pseudokibice zniszczyli nie tylko wyposażenie kawiarnianych ogródków. Ucierpiało też wnętrze lokali. Siedmiu pseudokibiców Piasta zostało zatrzymanych. Na podstawie zapisu z miejskiego monitoringu policja zapowiada kolejne zatrzymania i surowe kary. Sądy teraz i prokuratury dosyć ostro podchodzą do sprawców łamania ustawy o imprezach masowych. Musimy niestety tępić to zjawisko, ponieważ jak wiemy, jest euro. Wprawdzie nie na Śląsku, ale chuligańska stadionowa turystyka jest w Polsce dobrze znana. Dlatego policja zatrzymuje nie tylko pojedyncze osoby, ale rozbija całe zorganizowane grupy przestępcze pseudokibiców. Marcin Pawlenka, Silesia Informacje.